Francisco Bagnaia dan Marc Marquez usah bersenggolan dalam Race MotoGP Portugal 2024. Keduanya tak mendapat sanksi atas insiden tersebut. Momen itu terjadi pada lap ke-23 MotoGP Portugal, Minggu tanggal 24 Maret tahun 2024 malam ini. Bagnaia dan Marquez crash di Turn 2 Algarve International Circuit Portimao. Dalam tayangan ulang terlihat Bagnaia berusaha mengambil sisi dalam tikungan untuk menyalip Marquez. Namun, The Baby Alien langsung menutup jalur kala sang rival mencoba masuk dari dalam. Kondisi tersebut menyebabkan senggolan antara Bagnaia dan Marquez menjadi tidak terelakkan. Keduanya terjatuh dan terseret ke gravel. Crash ini menyebabkan Francisco Bagnaia harus mengakhiri balapan lebih cepat. Marc Marquez bisa bangkit dan melanjutkan race, tapi harus puas finish di posisi ke-16. Investigasi dilakukan perihal crashnya Bagnaia dan Marquez. MotoGP kemudian menyatakan kedua pebalap tak bersalah dalam insiden tersebut.